See ei olnud paha, teeme äkki 20. Me vaatame, vaata, seal on üks roheline mummu. Jaa, roheline mummu on siin. Ma vajutan siia. Vajuta peale siia, siis peaks saama. Täsin on... Natuke palju võitanud. Ei, no veel kallimalt. Me ikka igapäeva tuhande... Pane veel vajamaks natuke. Arvad, ma ei tea, me oleme... 280 on, jah. 280 on okei, ma arvan. Me tahame ju palju võita. Jaa, me tahame palju võita. Jah. Vaatame, kui oleks saanud. Näe, tuligi. Näed, viis FS-i. Keegi on paperis teile lõigand selle mängu. See on siis meie siis... See ploom on siis meie see. 25 korda. Anna nüüd võitu juurde. Aga meil on panus hästi väike. Selle pärast väike mure sellega. Jah, aga see oli päris kallis ostni, et siin võib olla neid jälle seda potentsiaali. Aga jah, see on nagu rea hind on väike meil sellega. Seda on, jah. Aga X-i teab paika. Midagi viis juurde. Tavi, 31 X-i. Anna võitu ka. Ainult X-iga koos läheb arvesse. No on mingi suuremad turakad ka. Jah, aga meil on nüüd võitu koja X-iga koos, sest muidu need ei lähe arvesse sellega. Aga nüüd tuli. Ei, see on selge. Jah. Uue X-iga saab võidu juurde. Okei, okei. Kuule, hakkab looma vaikselt. 71. No praegu on vähem. Oba! Oota! Oba! 1300! Siia! Vaikselt hakkab looma, hakkab vaikselt looma. Las ta tiksub. Aega on, ära jää seisma. Super mega win, tiksu. Sellised mängud üllatavad, usku. Siin oli potentsiaal, eepiline. Eepiline. Sul on veelmingi sõna. Kas on veelmingi sõna olemas? Ei, see eepiline on viim. Aga meil on ka keerutusi alles veel mitu. 8. Pane iga kord tuleb 1300 ja siit tuleb see 10-tonnine võit ära. Ja siis ma saan selle tapureeringu teha. Kui ta nagu X-e lisapooga ja siis mängu annab, siis on hea. X-e võitu koos, jah. Sest et seda ta ei korruta praegult. No tuleb, ma viisan veel. Ei. Anna nüüd. No. Tuli X. 10 X-i juures. Võitu ka vaja. Siit ei tule praegult. X-a nii teed. Me oleme juba valmis võitme, jah. Total Windows. 10 kilo on potentsiaal saada. Mõtle, kui praegu oli see 30, oli see 53, oleks selle 64. Usku! Ja nüüd need X-e. Tulid X-i. Võit ka. Nüüd on võitu. Nüüd on võitu. On võit. Need annavad kokku juba, need mõlemad asjad annavad kokku. Kule siia! Oi, nüüd peaks olema oksekott. Palju? Ei olnud. Ei ole, 72. Ei, ta ei korruta, see oligi juba korrutis. See oli korrutis. Jaa, okei. 240, avai. Jaa, ta ei korrutanud praegu. Kukub veel midagi. Super mega win. Kuku juurde. Tuli. Kuku nüüd X-e. On võimalik. 875, oksekotid on muidugi õigustatud hetkel juba. Uskusin tässä, et Marko. Me võime igast asju siin veel 45 minuutiga. Kuku veel. Ei tulnud rohkem. No eks see kui mõdu maitse ei, et 2000 päris täisi tulnud. Elu kena. 1947, see on aasta arv. Jah, peale sõda, siuke lugu seda. Kuule, super! Kuule, päris hea mäng. Päris hea mäng. Kirjuta üles. Kirjuta üles. Lamp mäng. Lamp mäng.